Ngā kōrero ki ngā tini mate, nā Matua Te Hira Moana Wharenui ngā kōrero. Tēnā tātou katoa. The following examples of how te mihi ki ngā tini mate are compiled and composed by Matua Te Hira Moana Wharenui for the purpose of whānau and friends to learn with knowledge of upholding the tikanga or protocol of the marae and to respect and to be humble at all times to traditional practices. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. He kōrero mai i ōku nei kaumātua. One day a kaumātua came over to sit beside me and he began to speak about ngā tini mate. He said he worked in mental health as a kaumātua helping our people to become well. He carried on by saying most of our people when they become unwell are in a spiritual turmoil. And they talk about either God has sent them a message or our tupuna have come to visit them. He then asked me how I would be of help to assist him in this matter or situation. I said to him, tēnei mea te taha wairua is something we do in our everyday lives. We pray to God, we mihi to our dearly departed loved ones, our tini mate, and sometimes we communicate to our tupuna. I continued by saying that the sadness in all of this is that we always open the door to the spiritual world and communicate to God and to our tupuna. And when we have finished and we are all better, we forget to send them back to sleep and close the door. I said to him, we need to teach our people and most of all, teach the doctors and clinical staff. I continued by saying we mihi ki ngā tini mate all the time in our whaikōrero and at the end before we finish our mihi we always put our tupuna back to sleep by saying A piti hono tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua moe mai, moe mai, moe mai rā. A piti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora. I said to him that's the only way I know how to address your situation. Ngā kōrero ki ngā tini mate, tuatahi. Ka mihi ki ngā tini mate ngā mate maha o te wā, o te tau, o te marama, o te wiki, o nanahi, o tēnei rā. Haere, haere, haere atu rā. Haere atu rā ki roto i te ringa o te Atua, nō reira moe mai, moe mai, Moe mai rā. Ngā kōrero ki ngā tini mate tuarua. Ka mihi ki ngā tini mate ngā mate maha o runga i ngā marae katoa. Koutou kua rūpeke ki tua o te ārai, kua okioki ki roto i te korowai o te Atua. Māna e manaaki, e tiaki. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Ngā kōrero ki ngā tini mate tuatoru. Ka mihi ki ngā tini mate rātou kua mene ki te pō, ka mihi ki a rātou taonga o te roimata me te hūpē, nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Ngā kōrero ki ngā tini mate, tuawhā. Ka mihi ki ngā tini mate rātou kua mene ki te pō, rātou kua rūpeke ki Paerau, rātou kua okioki. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Ngā kōrero ki ngā tini mate tuarima. Āpiti hono tātai hono te hunga wairua ki te hunga wairua. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Āpiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, e ngā kanohi ora o rātou mā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki ngā tini mate tuaono. He kura tangihia he mamae aroha ki a rātou kua mene ki te pō. Āpiti hono tātai hono te hunga mate ki te hunga mate, moe mai, moe mai, moe mai rā. Āpiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, e ngā kanohi ora o rātou mā, tēnā koutou, tēnā koutou, Tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki ngā tini mate tuawhitu. E te puna wairua, e te puna roimata, e te puna aroha. Koutou kua mene ki te pō, apiti hono tātai hono te hunga mate ki te hunga mate, moe mai, moe mai, moe mai rā. Apiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora, e ngā kanohi ora o rātou mā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia karakia tātou. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke, āke, āke. Āmene.